시작하겠습니다. 이 시간에는 하나님의 뜻을 발견하는 방법에 대한 부분들입니다. Saat ini kita akan membahas tentang cara menemukan kehendak Allah. 제목을 먼저 쓸게요. Saya akan tuliskan judulnya, Cara Menemukan Kehendak Allah. 본문은 여호수아서 9장 1절에서 21절입니다. Telah diambil dari Yosua pasal 9 ayat 1 sampai 21. 본문 속에 기브온이라는 족속이 나옵니다. Di dalam ayat hari ini kita bisa melihat suku Gibeon. 이 기브온 족속이 이스라엘을 속이게 되죠. Gibeon ini menipu Israel. 여호수아가 기도하지 않고 결국 이 기브온 족속에 속았습니다. Karena Yosua itu tidak berdoa, malah ditipu oleh Gibeon ini. 그래서 그것 때문에 전쟁이 터지기도 했습니다. Karena itu peperangan terjadi. 그런데 우리에게 정말 기도 속에서 하나님의 뜻을 발견할 수 있는 그 비밀을 우리가 가져야 되는 것입니다. Untuk itu kita harus selalu memiliki rahasia untuk berdoa supaya di tengah apapun kita menemukan kehendak Allah. 먼저 서론에서 가나안 정복의 축복에 대한 부분들이 바로 여호수아 전체에 대한 부분들이라고 이야기했습니다. Sebagai pendahuluan, jadi tentang penaklukan Kanaan ini adalah keseluruhan dari kitab Yosua. 가나안 정복의 축복은 바로 세계 살린 응답과 축복이라는 것을 말이죠. Berkat akan penaklukan Kanaan adalah berkat akan penyelamatan dunia. 이 가나안 정복의 축복을 누리기 위해서 통과해야 될 세 가지가 있습니다. 반드시 통과해야 될 세 가지가 있습니다. Untuk menaklukkan tanah Kanaan ini harus melewati 3 hal. 먼저 첫 번째입니다. Dan yang pertama adalah 요단강을 건너가는 겁니다. yaitu menyeberangi Yordan. 그래서 요단강 건너기라고 적읍시다. Jadi saya akan tuliskan di sini menyeberang Yordan. 언약을 잡고 믿음 회복해서 요단강을 건너는 겁니다. Mereka harus pegang perjanjian, pulihkan iman mereka dan menyeberangi Yordan. 많은 경우 나의 상처와 나의 한계와 불신앙의 싸움들 가운데 있어요. Memang ada luka kita, ada ketidaktaatan kita dan ketidakpercayaan yang ada pada kita. 그래서 요단강을 통해서 우리에게 무엇을 던져주느냐? Sehingga Yordan ini membicarakan apa kepada kita? 환경에 두려워하지 말고 믿음으로 회복하라는 겁니다. Ini membicarakan kepada kita untuk jangan takut akan lingkungan kita, tapi pulihkan iman kita dan tantang. 언약궤를 맨 제사장이 요단강에 발을 내디뎠을 때 강이 갈랐습니다. Karena pada saat imam yang membawa tabut itu melangkah, pada saat itulah sungai itu menjadi kering. 하나님께서 요단강을 가르신 것이죠. Tuhan Allah yang membelah Yordan itu. 이것은 완전 복음 붙잡고 나를 뛰어넘으라는 겁니다. Jadi harus pegang Injil sepenuhnya dan melompati diri kita. 두 번째입니다. Yang kedua, 여리고성을 무너뜨리기입니다. menjatuhkan kota Yeriko. 먼저는 요단강을 건너는 것이고요. Pertama, menyeberangi Yordan, 두 번째로 여리고성을 무너뜨리는 dan 것입니다. kedua harus menjatuhkan kota Yeriko. 이거는 완전 기도를 통해서 흑암 꺾는 비밀을 말씀하고 있습니다. Kita ini membicarakan tentang bagaimana kegelapan itu diikat lewat doa. 내가 당하는 문제들이 있어요. Ada masalah yang kita hadapi, 갈등도 있고요. ada perselisihan, 또 나도 어찌할 수 없는 성격들도 있고요. ada karakter kita yang kita tidak bisa kontrol juga. 나름대로 습관이 있고 질병 같은 것들도 있습니다. Ada kebiasaan buruk juga, mungkin ada sakit penyakit. 또 어떤 사람들은 경제 문제에 계속 문제를 일으키는 것을 보게 돼요. Dan ada juga masalah perekonomian yang tidak terputus-putus terjadi. 그걸 가지고 한마디로 영적 문제라는 거예요. Sebenarnya semua ini adalah masalah rohani. 그 영적 문제의 배경에는 사단이 있는 거예요. Dan latar belakang masalah rohani ini selalu ada setan. 그것이 아예 우리에게 자리를 잡고 있어요. Dan itu menduduki kita. 사실 그걸 꺾어야 합니다. Dan kita harus ikat itu. 그걸 여리고성을 무너뜨린다는 거예요. Ini yang dimaksud dengan menjatuhkan kota Yeriko. 다시 말하면 완전 기도를 가지고 영적 싸움의 비밀을
회복해야 되는 것입니다. Artinya dengan doa sepenuhnya kita harus pulihkan rahasia 세 peperangan 번째입니다. rohani. Dan yang ketiga, 아이성 회복하는 것입니다. pemulihan kota Ai. 지난 시간에 우리가 아이성에 대한 부분들을 살펴보았죠. Waktu kemarin kita telah melihat tentang kota Ai. 완전 복음과 완전 기도를 누리는 자에게 나오는 것이 완전 헌신입니다. Bagi orang yang memiliki Injil sepenuhnya, dia bisa melakukan doa sepenuhnya dan dengan begitu bisa melakukan pengabdian sepenuhnya. 아이성을 회복하라는 말은 무슨 말입니까? Pulihkanlah kota Ai itu maksudnya apa? 우리의 작은 부분 구석구석까지 완전 그리스도로 충만하라는 말이에요. Hal yang sekecil apapun itu, persoalannya harus dipenuhi hanya oleh dengan Kristus. 완전 헌신으로 실제적으로 나를 드리는 겁니다. Supaya dengan pengabdian sepenuhnya kita memberikan diri kita kepada Tuhan Allah. 절대로 무너질 수 없고 실패할 수 없는 것이 하나님의 언약의 백성입니다. Karena umat perjanjian adalah umat yang tidak bisa gagal dan tidak bisa hancur. 그런데 왜 결정적인 순간에 가서 무너져 내립니까? Tapi kenapa mereka hancur pada saat-saat yang penting? 완전 나를 드리지 않아서 그래요. Itu karena mereka tidak memberikan diri mereka sepenuhnya. 내 기준, 내 주장, 숨은 동기, 욕심들이 있기 때문에 그래요. Karena ada standar diri mereka, kerakusan diri mereka, motivasi mereka yang masih tersembunyi. 그게 결정적인 순간 하나님의 축복을 가로막고 있는 거예요. Nah, karena itulah yang menghalangi berkat Tuhan Allah di saat-saat yang penting. 그것이 바로 그냥 하나님 축복을 가로막고 있다에 끝나는 것이 아니라 대적에게 당하는 통로가 되는 거예요. Dan itu malah menjadi satu celah di mana tidak bisa melawan musuh mereka. 여러분 우리가 완전 복음으로 정말로 내 것이 아닌 하나님의 능력을 힘입는 자가 되기를 바랍니다. Saya harap supaya oleh Injil yang sempurna ini kita bisa menjadi orang yang memperoleh kekuatan dari Tuhan Allah. 완전 기도로 눈에 보이지 않는 영적 싸움에서 승리하는 자가 되어야 됩니다. Jadilah orang yang memperoleh kemenangan dengan doa sempurna. 정말 완전 헌신으로 나를 하나님께 드릴 수 있어야 합니다. Dan saudara dapat memberikan diri saudara dengan sepenuhnya dengan pengabdian yang sejati. 오늘 본문에 보면은 기브온 사건이 나옵니다. Ayat hari ini kita bisa melihat kasus suku Gibeon. 가나안 족속 중에 한 족속이에요. Suku Gibeon adalah salah satu suku di tanah Kanaan. 히위 족속으로서 가나안 족속 중에 한 족속에 해당하는 사람들입니다. Adalah salah satu suku dari tanah Kanaan ini. 이것을 통해서 우리는 무엇을 알 수 있어야 되느냐면요. Tapi apa yang kita bisa belajar dari ini adalah 완전 전도의 축복입니다. ini membicarakan tentang berkat penginjilan yang sepenuhnya. 쉽게 말하면 내 삶의 전도의 축복이 이루어지는 것을 말하고 있습니다. Ini membicarakan bagaimana berkat penginjilan itu terjadi dalam hidup kita. 물론 여러분 기브온 족속이 속여가지고 여호수아와 하친을 맺게 됩니다. Memang suku Gibeon ini menipu sehingga mereka mau menjadi sahabat dengan Yosua. 그리고 나중에 보면 이 기브온 족속이 결국은 이스라엘 백성들의 공동체 안에 들어오게 돼요. Dan sebenarnya nanti suku Gibeon ini masuk ke dalam kesatuan Israel. 심지어 이 기브온 족속이 이스라엘 백성들의 공동체 안에 들어서 성전에서 나무를 패고 물을 깁는 일에 인도받는 자들이 되어져요. Dan nantinya mereka masuk ke dalam komunitas Israel dan mereka juga menjadi salah satu orang yang berperan dalam bait Allah. 대적 중에 큰 무리였던 기브온 족속이 여호수아에게 찾아온 것이 이스라엘 백성들에게 찾아온 것이죠. Jadi sebenarnya salah satu musuh dari Israel ini yaitu suku Gibeon mendatangi Yosua. 여러분 하나님께서 붙이시는 전도에 대한 부분을 말하고 있어요. Sebenarnya ini membicarakan tentang penginjilan yang Tuhan Allah pertemukan. 그러면 거기 보면은 먼저 기브온 족속이 여호수아 10장 2절에 보면은 크고 힘 있는 한 도시였습니다. Di Yosua pasal 10 ayat 2 kita bisa melihat Gibeon itu adalah kota yang besar. 크고 힘 있는 성경에 보면은 왕도였다 했어요. Dan di Alkitab di sana kita bisa melihat salah satu kota kerajaan. 10장 2절에 그렇게 나오죠. Di pasal 10 ayat 2 그런데 memberitahukannya. 이들이 스스로 이스라엘 백성들을 찾아와서 화친하자고 이야기합니다. Mereka sendiri mendatangi bangsa Israel dan katanya mereka mau menjadi teman mereka. 그리고 사실 이스라엘 백성들인 척 이야기를 하고 있습니다. Dan mereka mau mengadakan ikatan pertemanan dan juga mereka berpura-pura.
반드시 하나님이 준비해 놓으신 것이죠. Sebenarnya ini Tuhan Allah sudah sediakan. 에베소 1장 3절에 보면 창세전에 예정하셔서 하나님께서 사람들을 붙이신다 말씀했습니다. Efesus pasal 1 ayat 3 mengatakan sebelum penciptaan Tuhan Allah sudah menyediakan jiwa-jiwa dan akan pertemukan. 사도행 10장 48절에 보면 영생 얻기로 작정된 자는 다 믿더라 말씀했죠. Kisah Paulus pasal 10 ayat 48, mereka yang telah ditentukan itu akan memperoleh kehidupan semuanya. 그러면서 이것으로 끝난 것이 아니라 이들 때문에 나중에 전쟁이 일어납니다. Tapi tidak berakhir di sini, tapi karena mereka juga peperangan terjadi nantinya. 이 기브온 족속 속에 이 기브온 족속들을 이스라엘에게 붙였었고요. Sebenarnya Tuhan Allah yang mempertemukan suku Gibeon ini dengan Israel. 이 기브온 족속이 이스라엘에 붙은 이것 때문에 예루살렘의 5개의 왕이 5나라의 왕이 기브온을 깨기 위해서 공격해 왔어요. Dan karena mereka berperang, karena itu 5 orang raja dari Israel menyerbu untuk menghancurkan Gibeon. 그래서 여기에 요수아가 나가서 이 5개 나라 왕을 깨부수게 되는 것이죠. Dan nantinya Yosua yang menghancurkan 5 orang raja ini. 전도 현장에서 일어나는 일이 영적 싸움입니다. Apa yang terjadi di tempat penginjilan adalah pertempuran rohani. 가장 치열한 영적 싸움의 현장이 바로 전도 현장인 것입니다. Dan tempat yang paling parah pertempuran rohani adalah tempat penginjilan. 왜 그렇습니까? Mengapa? 요한복음 8장 44절에 붙잡혀 있는 인생을 건져내는 것이기 때문에. Karena kita harus menyelamatkan jiwa-jiwa yang ada di tengah Yohanes pasal 8 ayat 44. 에베소 2장 2절에 여기에 속해 살고 있는 사람들을 끄집어내는 것이기 때문에. Supaya mengeluarkan mereka yang masih tinggal di keadaan Efesus pasal 2 ayat 2. 그래서 제자들을 주님께서 내보내면서 마태복음 10장 1절에 건세를 주었습니다. Karena itu di Matius pasal 10 ayat 1, pada saat murid-murid itu diutus, mereka diberikan kuasa oleh Yesus. 사도들에게도 귀신을 내쫓는 건세도 있게 하기 위하여 말씀했습니다. Dan di Lukas pasal 11 ayat 19 juga diberikan kuasa kepada rasul-rasul. 마가복음 16장 15절에 20절에 보면은 여기도 건세 주신 사실을 말하고 있습니다. Markus pasal 16 ayat 15 sampai 20 juga kita bisa melihat bagaimana kuasa untuk mengusir setan diberikan. 그들을 이기고 승리할 수 있기 위해서 주어진 건세였습니다. Inilah kuasa yang diberikan bagi mereka untuk memperoleh kemenangan. 결국 전도는 영적 싸움 중에 싸움이에요. Jadi penginjilan itu adalah pertempuran rohani. 여기서 우리가 붙잡아야 될 중요한 부분들이 있어요. Dan hal yang penting yang kita harus pegang di sini adalah 세 가지를 말씀하겠습니다. ada 3 hal. 세 가지 붙잡아야 될 중요한 것이 있습니다. Ada 3 hal yang kita harus pegang. 먼저 첫 번째입니다. Yang pertama adalah 전도자에게 현장을 붙이시고 대적을 붙이신다는 사실을 놓치지 말아야 합니다. janganlah lupa Tuhan Allah selalu memberikan ladang dan musuh kepada seorang penginjil. 10장 8절 한번 보십시다. Pasal 10 ayat 8. 그때 여호와께서 여호수아에게 이르시되 그들을 두려워하지 말라 내가 그들을 네 손에 넘겨주었으니 그들 중에서 한 사람도 너를 능히 당할 자 없으리라 했습니다. Berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, janganlah takut kepada mereka sebab aku menyerahkan mereka kepadamu. Tidak seorang pun dari mereka yang akan dapat bertahan menghadapi engkau. 전도자에게 하나님은 대적을 붙이신다는 사실을 말하고 있습니다. Tuhan Allah selalu menyerahkan musuh-musuh itu kepada seorang penginjil. 그리고 분명히 싸워서 이긴다라고 말하고 있습니다. Dan dikatakan pasti akan dapat bertahan menghadapi mereka. 10장 11절 14절에 말씀하고 있어요. Pasal 10 ayat 11 sampai 14. 전도자에게 대적을 붙이시고 그 대적과의 싸움에서 반드시 싸워 이긴다라고 말씀하고 있습니다. Jadi musuh-musuh itu akan diserahkan kepada seorang penginjil dan lewat pertempuran itu pasti akan memperoleh kemenangan. 하나님이 싸우시기 때문에 결국은 이긴다라는 사실을 말하고 있는 것입니다. Itu karena Tuhan Allah yang bertempur, karena itu mereka bisa menang. 10장 11절 보십시다. Pasal 10 ayat 11. 그들이 이스라엘 앞에서 도망하여 벳호론의 비탈에서 내려갈 때에 여호와께서 하늘에서 큰 우박덩이를 아세가에 이르기까지 내리심에 그들이 죽었다 했습니다. Sedang mereka melarikan diri di depan orang Israel dan baru di lereng Bet Horon, maka Tuhan melempari mereka dengan batu-batu besar dari langit sampai ke Aseka sehingga mereka mati. 여호와께서 하늘에서 큰 우박을 내렸다 했어요.
Tuhan yang melempari mereka dengan batu-batu besar dari langit. 하나님이 싸우시는 현장입니다. Inilah ladang di mana Tuhan Allah yang bertempur. 14절입니다. Ayat 14 마지막에 그렇게 말씀하고 있죠. di ayat terakhir mengatakan, 이는 여호와께서 이스라엘을 위하여 싸우셨음이니라 했습니다. dikatakan sebab yang berperang untuk orang Israel ialah Tuhan. 하나님께서 사람을 붙이시고요. Tuhan Allah menyerahkan orang kepadanya. 거기에 하나님이 싸우셔서 이기게 하신다는 사실. Tetapi yang berperang di sini adalah Tuhan Allah sendiri dan memberikan kemenangan. 그리고 전도자의 기도는 기적을 이룬다는 사실을 알아야 합니다. Dan saudara harus ketahui doa seorang penginjil membawakan satu keajaiban mujizat. 그게 10장 12절에 14절입니다. Itu di pasal 10 ayat 12 sampai 14. 한마디로 태양과 달을 움직이는 역사입니다. Yaitu karya di mana bisa menggerakkan matahari dan bulan. 이게 전도자에게 주신 축복이에요. Inilah berkat yang diberikan kepada seorang penginjil. 하나님이 사람을 붙이시고요. Dipertemukan orang-orang Tuhan. 거기 하나님이 거기에서 승리케 하시고요. Tuhan Allah yang memberikan 그래서 kemenangan. 전도자의 기도는 하나도 헛되지 않고 하나님의 기적을 이룬다는 사실. Dan doa seorang penginjil itu tidak sia-sia tetapi Tuhan Allah selalu berkarya. 이게 기브온 사건을 통해서 우리에게 보여주는 부분들입니다. Inilah yang diberitahukan kepada kita lewat kasus Gibeon ini. 사실 이 기브온 족속은 이방인들이었죠. Bangsa Gibeon adalah bangsa luar. 다 가나안 땅에 들어가면 다 멸하라고 한 족속 중에 한 족속입니다. Sebenarnya suku Gibeon adalah salah satu suku yang harus dibunuh pada saat mereka masuk ke tanah Kanaan. 그런데 여리고와 아이성에서 일어난 하나님의 역사들을 소문으로 들었어요. Tapi mereka mendengar juga apa yang terjadi di kota Yeriko dan kota Ai. 그래서 이 기브온 족속들이 무슨 수를 쓰더라도 우리가 그 속에 가야 되겠다라는 마음을 가진 겁니다. Jadi suku Gibeon ini memiliki hati untuk mereka bagaimanapun juga caranya masuk ke dalam mereka. 그게 하나님 주신 마음이죠. Sebenarnya itu hati dari Tuhan. 그래서 강교한 방법처럼 보이는 전략을 풉니다. Dan mereka membuat satu strategis yang sangat mungkin terlihat licik. 그게 9장 4절부터 쭉 나오는 내용이에요. Itu bisa kita lihat dari pasal 9 dari ayat 4. 먼 곳에서 온 것처럼 가장합니다. Mereka berpura-pura menjadi suku yang datang dari jauh. 신발도 낡은 것 보여주고요. Perlihatkan sepatu mereka sudah lama. 옷도 다 헤어진 것 보여주면서 Baju-baju mereka udah terobek-robek. 가나안 족속 중에 한 족속인 것을 숨기고 같은 이스라엘 족속에서 먼 곳에서 온 족속인 것처럼 가장해서 여호수아 앞에 나가는 겁니다. Mereka menyembunyikan diri mereka bahwa mereka adalah salah satu suku dari Kanaan, tetapi mereka menyembunyikannya bahwa mereka suku dari tempat lain. 결국 이스라엘 공동체 안에 들어오게 돼요. Akhirnya mereka masuk ke dalam komunitas Israel. 그게 9장 21절, 23절, 27절에서 말씀하고 있는 것입니다. Kita bisa lihat itu di pasal 9 ayat 21, 22 sampai 27. 그래서 성전 나무를 패고 성전에서 나무를 패고 물을 깃는 이스라엘의 공동체 일원이 되어지는 겁니다. Dan mereka menjadi salah satu anggota Israel di mana mereka juga berperan dalam bait Allah. 여기에 결국은 이스라엘 백성들 공동체 속에 들어서 그들이 구원받게 되죠. Tapi pada akhirnya mereka juga karena masuk ke dalam komunitas bangsa Israel ini mereka memperoleh keselamatan. 여기서 우리에게 주신 중요한 부분들이 뭡니까? Hal yang penting yang kita harus lihat di sini adalah apa? 하나님의 기준이 뭔가를 말하고 있어요. Di sini memberitahukan apa yang menjadi standar Allah. 언약 안에 있느냐, 언약 밖에 있느냐, 그게 하나님의 기준이에요. Apakah kita ada di dalam perjanjian atau di luar perjanjian? 기본 족속이 구원의 역사를 위해서 취한 행동, 하나님께 그걸 아름답게 보신 거예요. Apa yang suku Gibeon lakukan untuk mereka diselamatkan, Tuhan indahkan itu. 하나님의 권위 앞에 복종하는 기브온 족속들을 하나님이 긍휼히 여기시사 그들을 구원하신 것입니다. Mereka sebenarnya sudah ditaklukkan di bawah kuasa Tuhan Allah sehingga Tuhan Allah mengasihani mereka. 자, 이렇게 기브온 족속에 대한 부분을 놓고 우리 교제를 보십시다. Nah, mari kita kembali ke materi. 먼저 중요한 시기에 일어난 실수가 뭐였나요? Apa kesalahan yang terjadi di saat yang sangat penting? 여호수아가 기도하지 않고 기도해 보지 않고
기브온 족속을 받아들인 겁니다. Masalahnya di sini kesalahannya adalah Yosua itu menerima suku Gibeon itu tanpa berdoa. 거기에 여호수아 9장 14절 15절에 나오는 내용들이죠. Itu di Yosua pasal 9 ayat 14 sampai 15. 기브온이 이스라엘을 속이게 됩니다. Jadi Gibeon yang menipu Israel. 양식에는 곰팡이가 폈다고 합니다. Di dalam makanan mereka sudah ada sudah tidak bisa dimakan. 신발은 모두 낡았다고 이야기해요. Dikatakan mereka sepatunya sudah lama. 가죽 부대도 다 낡았다고 이야기해요. Semua barang-barang yang mereka miliki itu sudah tua. 여호수아가 기도와 확인 없이 연합할 것을 약속했어요. Jadi melihat hal-hal seperti itu tanpa berdoa Yosua berjanji untuk bersahabat. 거기 보면 이스라엘의 기적을 들은 기브온은 라합과 함께 축복을 선택할 기회가 있었으니 다른 족속과 함께 행동하다 뒤늦게 사기극을 벌였다라는 겁니다. Jadi sebenarnya suku Gibeon ini sudah mendengarkan kabar tentang mujizat yang terjadi di bangsa Israel. Jadi awalnya mereka memiliki kesempatan untuk mendapatkan berkat bersama dengan Rahab, tetapi nanti baru mereka menyadarinya sehingga nanti baru mereka membuat satu drama penipuan. 기브온 족속이 눈치를 보고 있다가 안 될 것 같으니까 나중에 사기극을 벌인 거예요. Jadi suku Gibeon melihat kita pasti juga akan dikalahkan, karena itu mereka membuat satu cerita penipuan. 그 결과가 결국은 기브온 족속은 노예가 되어버린 거죠. Tapi hasilnya mereka menjadi budak. 이스라엘 백성들의 공동체 속에 들었지만은 결국은 사기극을 벌인 그 결과가 노예로 들어온 겁니다. Memang mereka masuk ke dalam komunitas Israel, tetapi karena mereka membuat satu drama penipuan, itu menjadi satu hal yang membuat mereka menjadi budak. 그래서 성전에서 나무 패고 물을 깃는 그 노예 역할을 한 겁니다. Sehingga mereka berperan seperti itu di bait Allah. Mereka yang harus potong pohon dan juga mengambil air untuk bait Allah. 그리고 그 연합 그 그분들 때문에 아모리 전 족속과의 전쟁을 일으키는 원인이 되었고요. Dan itu membuat semua suku Amori dan juga semuanya berperang. 나중에 사무엘하 21장 1절에 6절에 보면은 그것 때문에 사울 시대에 피 흘린 일들이 또 일어나게 됩니다. Dan di 2 Samuel pasal 21 ayat 1 sampai 6 nantinya ada penetesan darah lagi di masa zamannya Saul. 그리고 3년간 기근이 일어나게 되고요. Dan kelaparan terjadi selama 3 tahun. 그리고 사울의 후손 7이 죽게 되는 부분들이 일어납니다. Dan 7 keturunan dari Saul harus mengalami kematian. 여러분 정말로 우리가 기도해야 합니다. Jadi kita harus benar-benar berdoa 하나님의 뜻을 분별할 수 있는 지혜를 달라고 기도해야 합니다. untuk meminta kebijaksanaan untuk membedakan apa yang benar dan jahat. 그렇지 않으면 우리도 모르게 쏟게 되고 분별할 수가 없게 됩니다. Karena jika tidak, kita pun akan tertipu dan tidak bisa membedakan yang mana yang benar. 오늘 가장 중요한 키는 뭡니까? Apa kunci penting pada hari 이 ini? 기본 족속과의 연합되는 부분들 통해서 하나님 우리에게 던지는 메시지가 뭡니까? Apa firman Tuhan yang lemparkan kepada kita lewat ikatan persahabatan yang terjadi antara Israel dan Gibeon? 기도의 열쇠입니다. Adalah kunci doa. 모든 것들을 기도 속에서 인도받아 나갈 것을 말합니다. Semuanya harus mendapatkan pimpinan dalam doa. 여러분 기도 없이도 일이 잘 될 수 있어요. Memang sesuatu bisa lancar tanpa berdoa. 근데 잘 되는 게 아닙니다. Tapi berhasil lancar itu bukan sebenarnya sebuah keberhasilan. 기도 없이 잘 된 그것 때문에 나중에 문제가 와요. Karena itu yang bisa mengakibatkan masalah nantinya. 기도 가운데서 일이 진행되었다 안 되는 게 아니에요. Saudara berdoa, tetapi apakah sesuatu tidak terjadi? Itu bukan berarti tidak terjadi. 나중에 알고 지나고 보면은 기도한 만큼 모든 것들이 열매로 나오게 돼 있어요. Karena nantinya setelah waktu berlalu itu bisa menjadi satu hasil yang baik. 그래서 제가 우리 교육자분들에게 늘 좀 이야기를 하고 있습니다. Karena itu saya selalu mengatakan kepada wakil saya, 일을 잘하려고 하지 말라. jangan berusaha untuk pintar bekerja. 기도 속에서 일이 되도록 인도받으라. Tapi dapatkanlah pimpinan Tuhan supaya segala sesuatu terjadi di dalam doa. 잘하려고 하면 내 수준만큼은 잘할 수 있겠죠. Jika kita mau berusaha pintar, mungkin kita bisa mengerjakan itu baik sesuai dengan kepintaran kita. 그러나 반드시 한계가 오게 됩니다. Tapi pasti akan ada keterbatasan. 그러나 기도 속에서 일을 하게 되면 한계를 뛰어넘는 재창조 역사가 일어나게 돼 있어요. Tapi jika kita bekerja dalam doa kita, maka akan ada karya Tuhan, ada penciptaan ulang terjadi dalam hasil kita. 모든 것들 가지고 하나님의 사람들은 기도 속에 들어가야 돼요. Artinya semua orang harus masuk ke dalam doa dengan membawa segala-galanya. 여호수아가 기도를 통해 묻지 않고 기본과 연합한 거예요.
Yosua tidak tanya kepada Tuhan Allah dengan doa, tetapi mereka memilih untuk mengambil ikatan persahabatan dengan Gibeon. 기브온은 또 이게 안 통할 것을 알고 나중에 사기극을 벌인 거예요. Dan Gibeon membuat drama penipuan karena mereka tahu mereka kalau jujur bisa mati. 그게 나중에 후대까지 문제가 되어지는 부분을 보게 돼요. Tapi kita juga bisa melihat ini akan mengakibatkan masalah sampai keturunan mereka. 모든 일을 기도 속에서 인도받아 나가야 돼요. Jadi semuanya harus di dalam doa, harus mendapatkan 큰 pimpinan. 것만 놓고 기도하는 것이 아니라 작은 한 부분 한 부분까지도 기도 속에서 나가야 돼요. Bukan persoalan yang besar saja saudara doakan, tapi persoalan yang kecil pun saudara harus bawa dalam doa. 그래서 매 순간 우리는 하나님의 지혜를 구해야 되는 것입니다. Untuk itu setiap saat kita harus minta hikmat kebijaksanaan dari Tuhan Allah. 그러면서 실수 이후에 대책이 나오죠. Sehingga berikutnya adalah langkah penyelesaian setelah kesalahan. 말씀 따라 결정을 하게 됩니다. Mereka memutuskan sesuai dengan firman. 그나마 이게 잘한 것이죠. Dan ini memang pilihan yang baik. 외부에서 온 사람은 종으로 받으라고 말씀에 신명기 20장 11절에 되어 있습니다. Karena Ulangan pasal 20 ayat 11 di sana mengatakan orang yang datang dari luar mereka bisa menjadi seorang hamba. 그래서 기브온 족속을 노예로 성전 나무 패는 일을 맡긴 것이죠. Karena itu suku Gibeon ini menjadi budak bagi bangsa Israel yang bekerja untuk bait Allah. 그게 성전에 단을 쌓는 심부름하는 종이 되었습니다. Mereka menjadi seorang hamba ataupun budak yang menjadi orang yang bekerja untuk membangun mendirikan mesbah di bait Allah. 외부인이 성전을 만드는 일에 숨게 되는 중요한 일들을 하게 되었습니다. Jadi bangsa luar yang berperan satu peran yang penting yaitu dalam pembangunan mesbah dalam bait Allah. 나중에 보면요, 다윗, 에스라, 느헤미야 시대의 성전 수종자가 되었습니다. Nantinya kita bisa melihat mereka menjadi pengikut yaitu orang yang membangun bait Allah di zamannya Daud, Esra, Nehemia. 어려운 시대에 성전 만드는데 시종을 들게 되었죠. Di zaman yang sulit sekalipun mereka menjadi orang-orang yang mendirikan bait Allah. 위기 때에 하나님의 뜻을 발견하는 방법입니다. Jadi apa cara menemukan kehendak Allah di tengah krisis? 그게 순서들 여러분 꼭 기억하시고요. Saudara harus ingat ini. 감정이나 욕심이나 현실, 환상, 꿈 등으로 결정하면은 사단이 이용할 수 있어요. Jika saudara menentukan sesuatu tergantung pada emosi saudara, ketamakan, realitas dan juga ilusi saudara, maka setan bisa mencari celah di tengahnya. 말씀 따라 결정해야 합니다. Artinya saudara harus selalu menentukan sesuai firman. 그리고 그 일어난 역사와 그 배경에 따라 결정해야 합니다. Dan saudara harus menentukan menurut sejarah dan juga latar belakang atas hal itu. 그러면서 미래를 보면서 결정해야 합니다. Juga harus menentukan melihat masa depan. 여러분 강의 안에 다 나와 있는 부분들이죠. Semuanya kita bisa lihat di dalam materi. 성경 구절 그 옆에 나와 있는데 그걸 여러분 참고해야 합니다. Semua ayat-ayat sudah tertulis dalam materi dan saudara harus cari. 그리고 모든 것을 가지고 기도 속에 들어가서 깊은 기도 속에서 인도받아야 합니다. Dalam segala sesuatu saudara harus bawa dalam doa dan saudara harus mendapatkan pimpinan dalam doa ini. 깊은 기도 속에서 어떤 그 현실의 상황들, 사람의 소리들을 참고해야 합니다. Di dalam doa yang dalam ini, saudara harus melihat realitas, juga mendengarkan suara dari manusia dan juga lihat lingkungan, tetapi semuanya di dalam doa. 여러분 사람의 소리에 귀 기울이지 마시고 그 부분들 참고만 하면 돼요. Saudara mendengar perkataan dari manusia, jangan saudara jadikan itu sebagai pedoman, tetapi hanya sebagai tambahan saja. 기도하지 않으면은 그 사람의 소리가 내게 크게 붙잡혀져요. Tetapi jika saudara tidak berdoa, suara manusia itu bisa terkadang terdengar sangat besar bagi saudara. 그래서 사람의 소리 듣고 결국은 잘못 판단하고 인도받게 돼요. Sehingga dengan apa yang manusia katakan itu, kita bisa menilai dan juga bisa memilih hal yang salah. 그러나 정말 우리가 기도의 비밀을 가지면은 사람의 소리 무시하는 것이 아니고 참고합니다. Tapi jika kita bisa memiliki rahasia doa, apa yang manusia katakan, kita tidak akan tergantung pada itu, tetapi itu akan menjadi satu masukan kecil saja bagi kita. 그리고 사람을 의지하지 마세요. Dan janganlah saudara tergantung atau percaya pada manusia. 여러분 신학생으로서 하나님이
여러분 하나님의 일을 하라고 부른 사람들이에요. Karena saudara sebagai anak teologi, saudara dipanggil oleh Tuhan Allah untuk mengerjakan pekerjaan Tuhan Allah. 좀 자부심을 가지기를 바랍니다. Untuk itu saudara harus memiliki harga diri yang tinggi. 아브라함처럼 하나님께서 나의 모든 것들을 책임진다라는 부분에 대한 자부심을 가지기를 바랍니다. Harga diri yang tinggi seperti Abraham, bahwa Tuhan Allah yang bertanggung jawab atas segala sesuatu yang ada pada saya. 지난번에 말씀드렸잖아요. Saya pernah katakan, 창세기 14장에 보면은 연합군의 전쟁에서 승리하고 돌아올 때 소돔 왕이 전리품을 가지고 가라 했잖아요. di Kejadian pasal 14 kita bisa melihat bagaimana Abraham memperoleh kemenangan dan Raja Sodom menyuruh untuk membawa harta mereka. 아브라함은 거절했어. Tapi Abraham menolak membawa semua itu. 그 마음에 나를 축복하시는 것은 하나님이라는 거예요. Karena yang memberkati Abraham itu bukan mereka tetapi Tuhan Allah sendiri. 앞으로 주의 종들로 나갈 여러분 이 자부심은 이 자존심은 있어야 돼요. Saudara sebagai seorang hamba Tuhan harus memiliki harga diri seperti ini. 하나님이 나를 세웠다라는 거예요. Bahwa Tuhan Allah yang membangun saya. 그래서 여러분 사람 의지하지 말기를 바랍니다. Untuk itu saya harap supaya saudara jangan percaya kepada manusia. 사람 우리는 존경하되 사람 의지하지 말아요. Memang kita bisa menghormati seseorang tetapi jangan percaya. 우리는 사람을 의지하다 보면 우리도 모르게 낙심하게 되고 또 상처받게 돼요. Karena jika kita terlalu percaya kepada manusia, tanpa kita sadari kita akan selalu tergantung pada dia dan juga bisa terluka karenanya. 사람 의지할 사람이 아니라 우리는 사람을 다 살려야 할 사람들입니다. Dan bisa kecewa, tetapi kita harus menyelamatkan mereka bukannya mempercayai mereka. 그리고 끊임없이 주어지는 많은 환경들이 있습니다. Dan selalu saja ada lingkungan yang ada bagi kita. 그 기도 없으면 그 환경에 우리도 모르게 그게 빠져들어요. Jika kita tidak berdoa, kita akan jatuh terjerumus dalam lingkungan ini. 매일매일에 주어지는 현실이 또 있잖아요. Kan saudara memiliki realitas saudara masing-masing. 기도 없으면 그 현실 속에 또 빠져들어요. Tanpa doa, saudara akan jatuh pada realitas itu. 하나님의 사람이요 현실, 환경, 사람의 소리를 듣고 그게 빠져든다. 어떤 면에서 하나님의 사람으로서 가장 비참한 겁니다. Jika seorang umat Tuhan Allah, dia jatuh pada lingkungan, kepada manusia dan juga suara manusia dan realitas, sebenarnya jika hidup seperti itu sangat menyedihkan. 결국 사람의 종 되는 거예요. Karena itu artinya dia menjadi hamba seorang manusia. 현실 환경의 종 되는 거예요. Menjadi hamba atas realitasnya diri dan lingkungannya dia. 정말로 기도해 보기를 바랍니다. Saudara harus berdoa. 기도의 깊은 비밀 속에 들어가요. Harus masuk ke dalam rahasia doa yang dalam. 안 되는 게 아니라는 사실이에요. Apapun itu belum terjadi, tetapi itu bukan berarti belum terjadi. 그리고 언약 속에서 나오는 비전 그리고 그 속에서 나오는 역사를 가지고 판단해야 합니다. Dan dengan memiliki perjanjian dan tergantung pada visi yang kita peroleh dari perjanjian itu dan sejarah tersebut kita harus menilai. 그리고 여러분이 반드시 가져야 될 역사의식, Dan saudara harus memiliki kesadaran akan sejarah, 사명의식, kesadaran akan komitmen, 이 일을 놓고 하나님 우리를 부르시는 소명의식. dan kesadaran akan panggilan. 왜 나를 부르시는가? Mengapa Tuhan Allah memanggil saya? 이 시대에 왜 신학교에 나에게 하나님께서 인도받도록 했는가? Mengapa Tuhan Allah membuat saya untuk berada di sekolah Alkitab ini? 이런 역사의식이 있어야 되고요. Harus memiliki kesadaran sejarah. 내가 그러면 무엇을 해야 될 것인가? Untuk itu apa yang saya harus lakukan? 사명의식 가져야 됩니다. Untuk itu harus memiliki kesadaran akan amanat atau komitmen. 더더욱이 하나님의 뜻이 맞다면은 여러분 두려워할 필요가 없습니다. Dan jika memang ini adalah kehendak Tuhan Allah, saudara tidak perlu takut. 여러분 가는 걸음이 하나님 원하시는 걸음이 맞다면은 그 어떤 것도 걱정할 필요 없어요. Jika langkah saudara adalah langkah yang Tuhan Allah pimpin, untuk itu tidak perlu takut. 두려워할 필요가 없어요. Tidak perlu takut, kecut hati. 그래서 중요한 것은 여러분 진짜 기도 성공해야 합니다. Karena yang paling penting adalah saudara harus berhasil dalam doa. 모든 것을 가지고 이제는 기도 속에 들어가는 거예요. Segala sesuatu itu saudara bawa dalam doa. 반드시 여러분 매일매일의 삶 속에 하나님 주시는 입을 얻는 정시 기도 시간을 회복하기를 바라고요. Jadi setiap hari saudara melakukan doa peraturan dan lewat doa peraturan itu saudara harus peroleh kekuatan. 순간순간 일어나는 일들 놓고 여러분 하나님의 인도를 받는 무식기도 속에 들어가고요. Banyak hal terjadi di setiap saat, tetapi dengan semua hal tersebut saudara harus doa setiap saat. 문제 속에 하나님의 뜻을 찾는 집중기도 속에 들어가기를 바랍니다. Dan saudara harus masuk ke dalam doa fokus di tengah ada masalah. 저는 그렇게 생각합니다. Karena saya berpikir 복음 가지고 있습니다. kita memiliki Injil. 그럼 기도만 되어진다면 끝나요.
Dan jika kita dengan Injil itu bisa berdoa, maka semuanya akan selesai. 하나님의 뜻을 발견하는 가장 중요한 열쇠가 뭐냐? Apa kunci paling penting untuk menemukan kehendak Allah? 여러분, 기도 회복하는 겁니다. Itu adalah pemulihan doa. 복음 가진 여러분이 조금만 기도하면 거기서 하나님의 뜻이 발견되어져요. Jika kita berdoa sedikit saja, karena kita memiliki Injil, kita bisa menemukan kehendak Allah. 여러분, 우리가 아무리 열심히 사역한다 할지라도 그게 하나님 뜻과 상관없는 거라면은 결국 헛것이죠. Jika walaupun kita begitu pelayanan dengan rajin, tapi jika itu tidak ada hubungannya dengan Tuhan, itu sia-sia. 그러나 여러분 부족하고 모자란다 할지라도 기도하면서 하나님의 뜻을 찾으면은 찾는 그 자체가 하나님과 맞는 거예요. Walaupun saudara kurang dan lemah, tetapi dengan berdoa saudara menemukan kehendak Allah, maka itu sudah sesuai 하나님 dengan 우리에게 keinginan. 뭘 대단한 것을 요구하는 것이 아닙니다. Karena Tuhan Allah tidak pernah minta sesuatu yang luar biasa dari kita. 요수아서를 통해 계속해서 우리에게 말씀하고 있잖아요. Tuhan Allah terus berfirman kepada kita lewat Yosua. 이 싸움은 하나님의 싸움이라는 거. Tuhan tahu semuanya. 그래 하나님이 싸우신다라는 거. Karena itu aku yang akan bertempur bagi kamu. 우리에게 뭘 대단한 큰 것을 요구하는 게 아니라는 사실이에요. Ia tidak pernah meminta sesuatu yang besar dari kita. 우리는 기도 속에서 하나님 뜻인가 아닌가 그 부분만 확인하면 돼요. Tapi apa yang kita harus lakukan adalah di dalam doa kita hanya perlu lihat apakah ini adalah kehendak Tuhan atau tidak. 그런 모든 역사는 하나님께서 이루시는 것입니다. Maka semua karya itu Tuhan Allah yang akan kerjakan. 이 축복 가운데 여러분이 귀중한 하나님 뜻을 발견함으로 여러분 사역이 열매 맺는 사역이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Saya berkati dalam nama Tuhan Yesus Kristus supaya di tengah berkat ini saudara menemukan kehendak Allah sehingga pelayanan saudara semuanya menjadi berarti. 감사합니다. Terima kasih.